Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi minasy syururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Bagian akhir dari Kitabul Iman. Bab qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-din an-nasihah lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Agama itu menuntut ketulusan kepada Allah, Rasulnya, pada para imam kaum muslimin, wa ammatihim, dan juga kepada kaum muslimin secara umum. Dalam riwayat lain ada tambahan wali kitabihi, dan kepada kitabnya. Wa qaulihi ta'ala, dan firman Allah ta'ala, idza nasahu lillahi wa rasulih, apabila mereka nasihah kepada Allah dan Rasulnya. Nasihah dalam bahasa hadis, bahasa Arab, maknanya lebih luas daripada nasihat dalam bahasa Indonesia. Nasihah itu arti asalnya petani atau peternaknya, istilahnya petani madu yang dia menyaring madu, memilah madu dari kotoran-kotoran, kan perlahan gitu ya. Setiap kegiatan yang tujuannya memilih yang terbaik untuk hasil yang terbaik, itu bahasa Arabnya nasihah. Jadi nasihah itu artinya menuntut amal yang terbaik untuk menghasilkan sesuatu yang terbaik. Bahasa yang tadi saya terjemahkan ketulusan. Ketulusan itu menuntut kita untuk melakukan yang terbaik demi menghasilkan sesuatu yang terbaik. Kata Imam Al-Khattabi, an-nasihah kalimatun jami'atun ma'nahu hayyazatul hadhi lil mansuhi lahu. Satu kalimat, satu kata yang maknanya luas, intinya memberikan yang terbaik kepada objek. Kalau di sini disebutkan kepada Allah, kepada Rasulnya, kepada kitabnya, kepada para imam, pemimpin kaum muslimin, dan kepada seluruh rakyatnya. Kata para ulama, hadis ini adalah salah satu hadis dari 4 hadis pokok yang ada dalam Islam. Bahkan menurut ulama lainnya, kata Imam An-Nawawi, bal huwa wahdahu muhsalun li ghardid dini kulli.
Justru hadis ini saja sudah cukup untuk mencakup keseluruhan apa itu agama. Jadi pas kalau Imam Bukhari menuliskannya ini di bagian akhir, karena hakikatnya sebagai penutup, sebagai kesimpulan dari kajian-kajian kita dari sejak awal tentang keimanan, bagaimana agar keimanan kita selalu bertambah sampai pada puncaknya. Nah, ini bisa disebut sebagai puncaknya. Di dalam Al-Quran juga ada istilah taubatan nasuha. Taubat nasuha itu taubat yang tulus, taubat yang terbaik untuk menghasilkan sesuatu yang terbaik. Tadi Imam Bukhari mengutip firman Allah, "Idza nasahu lillahi wa rasuli." Apabila mereka nasihat kepada Allah dan Rasulnya. Ini ditujukan kepada kaum muslimin yang tidak bisa ikut jihad, tapi benar dia nggak bisa ikut jihad itu bukan karena kepalsuan yang ada dalam hatinya. Kan kalau orang munafik, wa ja'al mu'adziruna minal a'rabi liyu'dzana lahum wa qa'ada alladhina kadzdzabullaha wa rasulah sayusibul ladzina kafaru minhum 'adzabun alim. Itu bagian akhir halaman terakhir juz 10 di surat At-Taubah. Surat At-Taubah itu kan nama lainnya Al-Fadihah. Al-Fadihah itu yang mencemarkan, yang ngawirangkeun. Karena di At-Taubah itu dari awal sampai akhir ngabolekerkeun sifat orang munafik. Nama lainnya Al-Baro'ah. Al-Baro'ah itu putus hubungan, putus cinta. Karena di surat Al-Baro'ah itu sudah nggak ada lagi hubungan, nggak ada lagi cinta, kumawe nuju bapak jeung mantan baheula. Tepatnya tanya acan gitu nya. Lamun patanya-tanya bahaya kayak jadi CLBK, Pak. Nah, diantaranya Allah banyak mengkritik orang-orang yang tidak ikut perang jihad. Perangnya satu konteksnya perang Tabuk tahun 9 Hijriah, perang terakhir yang Rasulullah SAW pimpin sebelum beliau wafat, melawan tentara Romawi di musim panas. Jauh ke Tabuk. Tabuk itu daerah Yordania. Ya, jago ngelawan pasukan Romawi, wah peleheun. Maka dari itu orang-orang munafik yang kecut, aduh jabah halodo, jabah tereh panen, korma, mereka nggak mau. Nah, yang nggak mau itu ada dua. Satu, al-mu'adziruna minal a'rab, orang-orang Arab gunung yang banyak alasan datang, tapi alasannya palsu. Syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Maaf, kami sedang sibuk, ada urusan keluarga, urusan harta, punten, moal tiasa ngiri. Dan saat itu Nabi nya biasa we, sampai Allah tegur, afallahu an kalima adzinta lahum. Allah memaafkan Anda, kenapa Anda izinkan mereka? Dan Nabi tak apa, artinya mana nu asli mana nu teu. Kata Allah, innama yasta'dzinuka alladziina la yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Anu minta izin loba alasan tateu nu teu iman ka Allah jeung ka poe akhir.
Jadi mun bapak-bapak dionang ngaji pada asar Sabtu sore, aduh punten nuju teu raraos pohong teh aya Persib jeung Persebaya. Nah eta anu loba alasan kitu teh teu iman ka Allah jeung ka Rasulna. Kata Allah, la yastadzinu kalladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Orang beriman pada Allah dan hari akhir itu enggak mungkin minta izin buat jihad. Masa mau ke surga minta izin? Minta izin saya enggak mau ke surga, kan bodoh. Entar jalan. Itu yang pertama itu al-mu'adzirun minal a'rab. Yang kedua, wa qa'adal ladzina kadzabullaha wa rasulahu ayanu diuk teu nyang hareup acan. Dititah jate ajar da we di imah gitu. Dan ini jumlahnya banyak. Patokan memang banyak teh, kata Ka'ab bin Malik kurang lebih 80. Nya banyak ke 80. Meski agak berkurang. Kalau zaman awal perang Badar tina 1000 nya 315 700 kurang baralik deui gitu. Beda masa awal jeung masa akhir. Perang Uhud sama kan nya. Ada berkurang, tapi tidak parah 50-50 lah. Tak dia nakeun mah di perang Tabuk nisa sedikit tapi nya banyak ke 80 kata Ka'ab bin Malik yang tidak ikut perang Tabuk. Ayeuna bapak-bapak di Masjid At-Tawakal ieu perang Badar, perang Uhud, perang Tabuk. Nu tadi salat subuh jeung Jumatan sakumahana eta. Nah saparapatna, nah satengahna, nah tilu parapatna. Nu tadi salat subuh dibanding Jumatan saparapata berarti sesana munafik keneh. Jadi kita masih dalam tahap perang Badar. Jangan kanu perang Tabuk. Sayusibul ladzina kafaru minhum adzabun alim. Galakan akan menimpa orang-orang kafir itu siksaan yang sangat pedih. Dek nu balasan, dek teu ngomong-ngomong acan. Lalu kata Allah, laisa 'alal du'afa'i wala 'alal marudha wala 'alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulih. Tidak dosa bagi du'afa. Du'afa itu orang-orang yang lemah. Wala 'alal mardo, orang-orang yang sakit. Wala 'alal ladzina la yajiduna ma yunfikun, atau orang yang tidak punya uang buat nafkah perang. Kan kata bukti kudu make kendaraan, kudu mau bakal lempang mah da paeh di jalan. Udah kudu perang, teu mawa kuda, teu mawa pedang, teu mawa alat-alat perang, saja bunuh diri. Orang yang lemah itu disebutkan di dalam surat Al-Fat, laisa 'alal marda wala laisa 'al a'ma walal a'raj, orang yang buta, orang yang pincang, yang cedera itu tidak dosa. Idza nasahu lillahi wa rasuli, apabila mereka betul-betul tulus kepada Allah dan Rasul, benar-benar hayang ngilu ngan teu bisa. Cirinya apa? Wala 'alal ladzina idza ma'tau kalitahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi tawallaw wa ayunuhum tafidu minad dam'i
hazanan alla yajidu ma yunfikun. Datang ke Nabi, kata Nabi enggak ada kendaraannya, mereka pulang sambil menangis karena tidak punya yang akan diinfakkan, karena tidak punya kendaraan, karena tidak punya alat-alat perang. Tamun bapak-bapak bener tengah jite cerik di imah ta eta nasahu lillahi wa rasuli. Ai kitu mah mumpang-mumpung lalajo Persib, jeung Persebaya, wadul hungkul berarti. Makanya saya sering tegur santri, "Kamana ieu kursi kosong?" "Anu Ustaz." "Di mana?" "Disakan." Ka dieu we teh disakan ge matak cager citu. Sering. Buruan. Panastiri bae da disakan panastiri di panastiri meh di dieu citu. Abang berangkeun disakan mah nya di kamar. Oke gering atuh. Bawa ka dieu. Maksud saya untuk mendidik agar mereka tidak banyak beralasan. Untuk jihad fisabilillah mun kitu di rumah sakit sampai pulang ke rumah pan hese. Ya disakan aya di asrama. Buruan sedekah dia bae teu mandi oge citu. Karena beralasan itu sifat orang munafik. Pandina hadis oge orang mukmin itu wa in kanal marid la yuhada baina rajulaini hatta ya'tiya shalah. Nu gering oge zaman Nabi mah dituntun oleh dua orang sampai datang salat. Nu gering atuh. Pandina hadis nage walau habwan, meskipun kudu bari ngorondang. Jadi meskipun lagi sakit bisa kena datang mah datang. Ai can di rumah sakit dirawat. Itu nasohu lillahi wa rasuli. Bukti bahwa kita nasihat kepada Allah dan Rasul. Etik-etik pilak daya we alasan gering teh. Jeung anehna teh lamun jang ngaji gering wae. Ai kitu malah laju main bal tara gering padahal main bal 2 jam. Mun menang tage mun ele menyarungsing we. Jadi ini kualitas keimanan ya menuntut nasihat ketulusan. Ibu-ibu sami nya tong sok loba alasan. Ieu cenah budakna rewel. Bawa we ka masjid. Bari ulin bang berangkeun. Ya dari imam rewel pun budak teh rewel teh di imam dibawa keluar udah moal rewel. Jadi jangan banyak beralasan. Orang yang al-mu'adzirun itu menunjukkan masih ada kekafiran dalam hatinya. Tidak tulus, tidak bersih hatinya. Ngeri kan babunya? Iya ngerinya. ABG ngadugikeun ieu ngeri. Berat. Maka dari itu, apa nasihat kepada Allah itu dijelaskan oleh Imam An-Nawawi, wasfu bima huwa lau ahlun wal khudu' lahu zahiran wa batinan wa raghbah fi ma'abi bi fi'li ta'atih wa rahbah min masakhitihi bi tarki ma'siyatih wal jihad fi raddil 'asina ilaih. Menyifati Allah dengan sifat yang layak. Allah tidak mungkin kejam, Allah tidak mungkin bakhil, Allah tidak mungkin abai. Orang kadang mengker susahnya seakan-akan di mana Allah ta'ala berarti teu nasihat kalau tidak tulus. Tunduk kepadanya mau ketika lahir atau batin. Bersemangat mengejar cintanya dengan mengerjakan ketaatan padanya. Dalam hadis disebutkan mengejar cinta Allah itu dengan mengamalkan yang sunat.
Tidak cukup wajib, karena kalau wajib mah motifnya takutnya, takut disiksa. Ai sunat mah nggak ada takut disiksa, ada mau disiksa, tapi menambah amal sunat itu karena cinta kepada Allah. Maka kalau seseorang sudah cinta kepada Allah, cirinya amal sunat, dia akan menjadi wali Allah. Di hadisnya gitu kan. Wali Allah itu tangannya tangan Allah, matanya mata Allah, telinganya telinga Allah, kakinya kaki Allah. Maksudnya apa? Apapun yang dia doa pasti akan diijabah, karena seakan-akan Allah sudah ada dalam dirinya. Apapun yang dia amalkan pasti ada dalam kebaikan. Taye nu sunat teh hese masalahna. Sok tadi wengi sana salat tahajud sajus. tahajud sajus cenah ripuh tuh, berarti cintanya ini masih kurang. Coba lamun final Liga Champion kan jam 2 harudang mah bapak-bapak udah kuat nginyu cikopi cenah usah salat tahajud teu bisa baca nginyu cikopi nginum mula salat nginum salat bisa. Masalahnya kecintaan, saum ya dan lain-lain sebagainya lah. Kemudian yang kedua, nasihat kepada Rasul, kepada kitabnya dulu. Ta'allumuhu, mempelajarinya. Mempelajari Quran berarti 30 juz. Bapak tuh sabaraha juz? Wa ta'limuhu, mengajarkannya. Tong loba alasan dabdi malain ustad, ngajarkeun Quran, mengajarkeun Iqra piraku teu bisa. Da anak teu geus garde incu atuh incu. Pendidikan di madrasah diniyah itu problemnya di guru. Padahal KBG bisa jadi guru di madrasah diniyah. Wa iqamatu hurufi fit tilawah, menegakkan huruf-hurufnya dalam membaca. Aya makharijul huruf, aya sifatul huruf. Wah itu latihanna 3 bulan ge. Cantang tuh bisa ya. Sifatul huruf, melatih tipis tebal. Dan ini beratna sok we ayakeun pangajian tajwid di dieu. Pinuh atau kosong? Rata-rata naon era teu bisa, kuduna lain era teu bisa nu kitu teh teu gablek ka era. Pane malu itu imannya. Lamun ngaji henteu wae berarti teu gaduh ka isin. Ngerakeun di mana-mana ya. Di masjid saya pun begitu, ada oleh adik saya hari Rabu tebaralik we duka meureun ceuk pun boyo teh cobaan cenah ku bapa komo teh bisi beuki sararieun. Jadi problem tajwid sok we tamun tadarus Ramadan nya tarawih pinu pas tadarus barali. Cenah abdi mah tadarusna di imah lain ge tadarus atuh di rumah. Tadarus itu setoran bacaan. Di imah mah bener kabeh ngajina. Malah anu salah. Wa tahriru fil kitabah, menyebarkannya dalam tulisan. Punten banyak ieu mah rahasia kita. Kunaon ustad lebih senang ceramah dibanding nulis. Lantaran nulis mah murah. Sakali nulis di risalah 200.000 jeung cenah teu bisa deui. Mun jamaah geus maca teh geus kurang moal bisa dibahas deui aya ngaji mah cenah samateri bisa 20 masjid. Jeung bayaranna gede. Itu enggak ada kecintaan pada ilmu itu. Ya. Jaban nulis teh hese,
kudu ngarujuk jaba buruhna leutik. Kok mau abdi dibeuleutkeun atawa boro-boro diburuhan momokan we nu aya. Enggak ada minat. Ini ngaji mah teu kudu maca loba, teu kudu nulis, tinggal ceramah, cingcai gitu. Nulis mah, abdi nulis buku, tanya, cecep apal tukang buku. Coba modal gede, coba ngajual hese, kumaha enak usum online, PDF, bari anggar tara dibararaca PDF teh. Tetap beda macam dina buku. Makanya bisnis buku kararieu. Kenapa? Karena minat baca umat rendah. Ya. Jadi ka ustad nage geus teu tulus nulis teh. Padahal menulis itu satu kewajiban. Kalau para ulama dulu tidak menulis, moal aya Fathul Bari, moal aya Sahih Bukhari. Fathul Bari di kitab saya, di lemari saya ada 13 CD. Can usum komputer kumaha nulisna itu kaarti. Dan ini semua dari hafalan. Ieu mengetik wungkul teu make ilmu ngetik wungkul ge lama tuh coba. Komo baheula can zaman komputer kumaha nulisna. Tapi semuanya ini karena ketulusan. Meskipun nya royaltian itu. Saya beli Fathul Bari suga nepi royaltina ka Ibnu Hajar atau ke keluarga damuan. Jadi dunia tulis menulis mah murni karena ketulusan, kepedulian kepada agama. Wa tafahumu ma'anihi wa hifdzu hududihi, menjaga hukum-hukumnya, tayakumonya bekiripu hukum. Wal amalu bima fi wa dhabu tahrifil mubtilina anhu. Ini sama dengan tadi, berusaha membela Al-Qur'an, membela Allah dari para penentangnya. Ini enggak bisa kita ngaku cinta Allah lalu kita diam. Keun we cenah batur kitu. Dalam politik misalkan kita diam, keun lah bae sahawa. Harus bergerak. Bagaimana agar Allah dimuliakan, bagaimana agar kitab dimuliakan. Harus bergerak. Jangan terus-menerus kitab direndahkan, tidak dianggap sebagai rujukan utama dalam pembuatan undang-undang, dalam pembuatan perda. Kemudian yang ketiga, nasihat kepada Rasulnya, ta'dimuhu wa nasru hayyan wa mayyitan. Memuliakannya, menolongnya dalam keadaan hidup dan mati. Meskipun beliau sudah wafat, kita tetap memuliakannya. Wa ihya'u sunnatihi li ta'allumiha wa ta'limiha. Menghidupkan sunnahnya dengan mempelajarinya dan mengajarkannya. Wal iktidau bi fi aqwalihi wa af'alihi, dan mengikuti perkataan perbuatannya. Ini kita alami ya, bagaimana menghidupkan sunnah tadarus di daerah kami. Itu berawal dari dipelajari, sosialisasikan, terus diamalkan. Memang awal-awal mah hare-hare duka di dieu dia tawakal mun beres tarawih baralik tawa ngaji tadarus. Oh, tah, nuhun Bu. Ibu-ibu ulang sok rajin tadarus. Nah, ini bagaimana menghidupkan sunnah itu. Berawal dari kita banyak membahas. Lalu kita praktikkan meskipun ya hiji dua tilu bae konsisten. Sekarang alhamdulillah ya nyebutan we, bukan saya berbangga diri tapi bersyukur. Masjid-masjid nu konsisten tadarus ba'da tarawih. Ada zaman Nabi kita tadarus wangi. Nya keur ibu-ibu mah rusuh lah, ibu-ibu biasa pada subuhnya beres tadarus ka pasar. Tabari ka pasar tadarus heula.
Ibu-ibu mah rusuh kan capek. Ini bapak-bapak mah da karaluat begadang. Harusnya beres tarawih teh tadarus da Nabi ge malam tadarus itu dengan Jibril. Siang mah hese sibuk. Sekarang alhamdulillah di tiap masjid. Masjid saya dulu bapak-bapaknya enggak ada, ayeuna mah bapak-bapak aya, budak remaja aya. Dibagi dua, dah mendihijikeun sok gararengsian. Bapak-bapak teh. Terus menghidupkan sunnah iktikaf. Ya. Saya masih ingat almarhum Ustaz Eka sampai datang ke situ Aksan. Beliau ngaji di masjid sebelah, terus datang. Mau Ustaz Eka teh sok bawaan. Ayo jang ieu jeung ieu. Naon Kang ngahajam mere hadiah jang nu itikaf. Saya can bisa itikaf, pepeurieun atuh mere-mere hadiahna. Tah usah gugum mah teu dibere loba. Nah cita gugum teu dibere kan. Bongan can kawin. Harita usah gugum can nikah. Bongan can kawin. Ieu mah jamu geus kararawin. Kala cita ya naon? Hayang apal we cenah. Bejana di dia itikaf cenah. Bagaimana kita mensosialisasikan itikaf? Lama Bu. Di majelis-majelis dijelaskan, lalu kita praktikkan. Dan banyak yang datang, ya, nuti bojong luakal, nuti astarna anyar, nuti logam. Masih itikaf teh gitu. Itikaf teh intina teh begadang, tah eta rata-rata teu kararua tah rumah geus kopi 3 gelas oge anger we. Kerek mah kerek. Kemarin saya silaturahmi ke salah satu masjid di Cimahi. Cerita apokana mah cenah ana mah peupeujeuh we cenah ieu masjid tong dikasalapikeun cenah gitu. Kenapa aja meni kitu? Nya cenah pernah mereka mengajukan proposal itikaf sok. Di Bandungan sarua we cenah itikaf teh Ustaz sarare cenah gitu. Nya beneran salapi nu eta ngarannya eta kabeh. Nu kaduana eta cenah salila itikaf teh terus we menebar permusuhan cenah. Nu teu isbal neraka, nu teu jenggot neraka. Jadi sararieun cenah jamaah teh. Ya. Tapi kan ka diprotes cenah saya ketua DKM, geus cenah. Tong aya disalapi ka dieu. Men neraka wae cenah gitu. Jadi menghidupkan sunnah itikaf itu sekarang alhamdulillah. Ya. Jadi aya nama disesuaikan rapat zakat mual mungkin di 10 hari terakhir. Buka bersama enggak ada di 10 hari terakhir karena 10 hari terakhir buka bersama wae. Ya. Dulu kami berjuang menyambut tamu itikaf. Ya. Punten Babu, saya unggal itikaf keluar 5 juta uang saya dan kas DKM buat menyambut tamu-tamu yang itikaf. Memang teh saya cenah abdi bayar sama ulah kamu tamu biar tamu maya. Keunda saya boga kena duit. Ngan kela mun saya namu ka didinya suguhan sing alus. Gitu we. Tapi sekarang alhamdulillah saya hanya keluar 1 juta, sisanya anggaran itikaf sampai 15 juta semasjid itu. Geus teu kudu gogorowokan. Di tanggal belasan gini bisa ada ya abdi nitip mau itikaf. Yang itikaf di masjid saya bukan hanya bapak-bapak, ibu-ibu. Cuma ibu-ibu memang tidak dengan siangnya, tapi malam full tuh ibu-ibu sampai subuh. Istri saya, anak saya semua itikaf. 5 anak apa istrina adik saya. Bahkan ibu-ibu dari masjid sebelah katau baat tarawehna sajus geus taraweh itikaf haneuteu komo kamari kan halodo nya Ramadan itikaf pun halodo teu karasa tiris naon haneuteu mentak ku abdi kan kadang di video di statuskeun sanes pamer pesenan teh pesenan ti donatur. Ayeuna Ustaz cenah hoyong terang kumaha itikaf dinya mun nyake CT-nya jam 1 orang video, jam 2 orang video.
rame ngararajin sholat anu kajian pokoknya mah udud itikaf udud anu ngararopi nya aya nu kalaluar lagi ada sakeluar yang ngopi lah karena teras teh keur itikaf mah ditetapkeun sebagai masjid sama di masjid kabeh enggak nah anu di teras. Nah itu bukan di masjid saya saja Pak. Mendak PD Persis Kota Bandungnya kan sekarang banyak dari situ aksan jadi taskil. Dek ngakeun rapat teh, oh nya cenah ahli itikaf. Menyesuaikan. Bahkan karena saya tahun kemarin jadi dosen VIP, saya usulkan cing atuh itikaf mah masuk kalender. Siap, mendak tahun ayeuna mah itikaf teh masuk kalender jadi pas itikaf libur kuliah. Soalnya Ustaz Anwaruddin protes tahun kemarin ieu mahasiswa acan pore geus arah reueuh deui ku abi diwalan Ustaz nuju ari itikaf. Saya komporan tong dudunya wae nya udah akhirat. Ini membudayakan sunnah ini tadi belajar dulu, praktikkan dan bisa 90% kecuali Ustaz Robi mereka asatidah di sana jalan sadena mah asatidahna wae ge itikaf jeung sarieun teu urang wae ti pimpinanna semua itikaf mudir mudir kepala TU mudir satuan semua itikaf jadi erapan Ustaz nu berkat sate ustaz TU wae ge nu pengusaha ngilu itikaf. Yang tidak mampu dengan siangnya, malamnya pasti ada dan begadang. Belum lagi tarawih anu sajus. Ya. Ramadan kemarin saya kan 8 malam pertama di Masjidil Haram di Masjid Nabawi. Saya tanya ke asatidah, moal naon kitu ieu tarawih? Anu tenang Ustaz cenah tos paham. Sok we Ustaz jong-jong cenah umroh. Saya tanya pas pulang istri saya pinuh Pak alhamdulillah. Ini bukan karena puntennya saya bukan. Sudah tulus jamaah teh geus ngarti tarawih teh kudu sajus teu kuat tinggal diuk gitu. Teu rame tarawih, tereh teh geus teu usum. Teu usum tarawih tereh. Kalem tarawih teh kudu dinikmati. Logikeun ka kom itikaf pinuh pisan bekal luar pandai di batur mah kaahirkeun teh lowong punya duka di dieu kaahirkeun lowong pinuh. Kalau di kami justru 10 malam terakhir itu pinuh-pinuhna nepikeun ka beres beli keberean nu dibanding kali itu mangga diantos tong hilapnya nyendak naon lah. Anak bolu nyendak naon. Bili-bili ya. Dan ini ketulusan kita kepada Rasulullah. Itu contoh-contoh kecil saja, belum yang lainnya. Banyak sunnah yang harus kita hidupkan, yang masih mati di tengah-tengah kita yang ngaku-ngaku Quran sunnah. Padahal acan hirup kita sunnah-sunnah. Dan ini perlu tadi kajian, sosialisasi, praktek dan butuh waktu yang lama. Semuanya kuncinya tadi ieu geus nasihat can ka Allah jeung ka Rasul. Sudah tulus belum beragama. Kemudian nasihat kepada para pemimpin yaitu menolong mereka untuk ada dalam kebenaran dan menyatukan persatuan untuk mereka sekaligus mencegah mereka dari kezaliman. Kenapa kita sabar di Indonesia ikut Jokowi? Karena kita nasihat kepada pemimpin lain ka Jokowi. Karena pemimpin itu wakil Nabi wakil Allah gitu kan. Yang menaati pemimpin, menaati Nabi, yang menaati Nabi, menaati Allah. Kita taat ka Pak Jokowi, lain ku Pak Jokowi karena pemimpinnya. Kayak buktina mun Jokowi geus henteu geus moal mau direret-ret acan.
karena pemimpinnya. Kita taat dulu ke SBY karena beliau pemimpin kaum muslimin. Kalau kita berontak, madorotnya buat kaum muslim. Kompromi we jeung pejabat, tapi bukan berarti kita cadel ya. Ini anak-anak muda Samawi kompromi, tapi jadi cadel, kuduna tong cadel. Samawi kan kemarin ya kongresnya ya, solidaritas ulama muda pendukung Jokowi. Bagus, silakan untuk menjamin persatuan umat. Ngan kan katiluna tong cadel. Ketika ada kasus rempang minimal bersuara jika Ustaz Abdul Somad, siga Habib Rizik membela umat dan membela penguasa wae. Yang kelima, nasihat kepada kaum muslimin. Bagaimana nasihatnya? Nah, di sini Imam Bukhari menuliskan dua hadis, dua-duanya dari Jarir bin Abdullah. Kata beliau, saya baiat kepada Rasulullah untuk sholat, zakat, dan nasihah wa nushi likulli muslim, kepada setiap muslim. Bagaimana wujud nasihat Jarir? Jarir itu, Pak, kalau beli sesuatu dia enggak menawar, tapi mempersilahkan penjualnya, mau dijual berapa? Segini, ya, tara nawar. Kenapa? Karena tulus. Dan dagang oge hayang beunghar, hayang kahaji, leres teh, Pak. Hayang kahaji, hayang umroh, lain memperkaya diri. Hayang haji, hayang umroh, hayang umrohkeun, hayang loba sedekah. Ya soalnya pengalaman Abi dagang buku, terus saya minta diskonnya, oh itu diskon dari selitik. Nisbah buku tehnya baca coba apa? Litik buku teh batina teh. Komo ustad mah, iya gratisnya kamu Abi hiji, cete. Marenta gratis we, memang gede batina dagang buku teh. Urang teh dek kumaha semangat nulis buku, nya buku na ge dihargaan murah. Coba kudu ngamodal, coba hese untungna lila sataun ge untung atuh. Rata-rata sataun. Balik modal aya bati saeutik teh gitu. Ieu. Ini kanggo abdi hijinya gratis. Ih, meni teu gaduh ka isin. Dalam riwayat Tabrani dijelaskan Jarir pernah menyuruh pembantunya membeli kuda. Lalu dia membeli 300 dirham. Dicarekan pembantunya. Masa kuda begini 300 dirham? Dari mana kamu beli? Tuh cenah dari sana. Antar. Datang. Dia protes ke pedagangnya, masa kuda seperti ini 300 dirham? Nawar, Pak. Tapi nawarna lain ngurangan, naik. Udah nih 800 dirham. Itu colohokeun udah ganggu ya. Tah cenah gitu. Ini karena ketulusan Jarir kepada sesama muslim. Sudah enggak ada lagi prasangka buruk, betul-betul ingin memberikan yang terbaik. Tah dina bab ieu mah ibu-ibu gararagal kabeh. Da bu nyolok mata buncelik abdi jajakun bojo. Pacan anteur loba balajakeun ka cangkring. Ayo. Kieu panjang ngantosan di sisi jalan. Eta nawar meuli cengek, meuli cabe 2000, wah teu tiasa. Nu jawis 4000, 2000. Moal tiasa cenah 4000. Angsa 2000 mun daeng wah saudara umum. Atuh di ladangan saeutik man. Mun saeutik aya bonusna bari indit. Ih, cete si ibu nih kitu teh. Tapi kan ka tukang sayur teh gogoda seuring gumujeng ka abdi. Cenah gitu. Sabar we pada dibere da keukeuh 2000 nya bere saeutik
cuma sautik nyokot sorangan ini. Beuh tak kadada mesti. Wirage 2000 tuh nya cek urang mah tambahan da moal mata ka haji ku 2000 tukang dagang oge. Tukang sayur moal nyokot batik gede moal nya di pasar mah moal nyokot batik gede bu tak nawar teh sok sasangkeun. Pun bojo ge kitu sok dikit tuh we. Sabaraha mang ya 100.000 30.000 nya citu mah kabina-bina nawar teh 100.000 ke 30.000. Ibu-ibu sok kitunya. Geus atuh cit lah 100.000 ge da moal rugi cit. Moal atuh cenah nawar we cenah. Jadi Jarir bin Abdullah itu saking tulus ke sesama muslim teu wani nawar. Keun we kumaha anena teh ibu-ibu aya di pasar nya wani nawar aya ka Alfamart tara nawar sok nawar tara. Tah ieu teu adil ibu-ibu teh berarti. Aya ka pedagang leutik diperas, aya ka pedagang gede dimanja. Naon bedana tuh ibu jeung Bapak Jokowi? Hari rakyat dirempang diusir, pengusaha dimanggakeun. Itu kajian terakhir dari Kitabul Iman. Mudah-mudahan bermanfaat dan mohon maaf atas segala kekurangannya. Insyaallah nanti bulan depan sudah masuk Kitabul Ilmi. Mangga bila ya pertarosan daya, nah daya lahnya. Oh aya, mangga Bu Haji. Mendapatkan apa Bu Haji? Jihadnya seorang perempuan itu seperti apa? Mungkin itu saja Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cinta Allah itu hanya dengan amal sunat. Jadi ibu perbanyak saja amal-amal sunat. Insya Allah ya ibu seusia ibu itu leluasa buat beramal sunat. Meskipun terkendala kesehatan palingnya kebugaran, sholat tahajudna bu minimal witir, syukur wudu, banyak ngaji ya, banyak baca buku, baca majalah, atau yang menonton YouTube kajian-kajian. Aisyah untuk sekiat mah. Terus sodakoh sunat ya, itu diperbanyak. Dengan amal-amal itu otomatis meningkatkan cinta ibu kepada Allah dan otomatis Allah akan cinta kepada ibu. Yang kedua, jihad perempuan itu kata Nabi satu haji dan umroh. Oh karaos ku bapak, ku ibu-ibu nutos haji umroh ripuh, tong boro-boro haji umroh wae ge ripuh, capek. Yang kedua, istilahnya teh jihaz teh mempersiapkan bekal. Jadi ibu-ibu jihadnya itu menyiapkan bekal buat anak-anak ibu kuliah, kan fisabilillahnya kuliah, sekolah itu masuk kategori fisabilillah. Ibu menyiapkan bekal, mensupport mereka, termasuk Aisyah dan Ummu Salamah itu selalu menjadi bagian konsumsi dan bagian merawat yang luka. Ya, ibu-ibu kan gitunya dina acara bagian konsumsina, bagian merawatnya ya, yang cedera dan sebagainya. Nah itu sudah bagian dari jihad ibu-ibu. Dina hadisna kitu. Aya deui nu sanes. Cekaplahnya tos caang. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.